Hola a todos, estamos aquí en un nuevo video. Y hoy, estos son chicles ácidos. No sé si los venden en su país, pero me los voy a mandar todos de una. No olviden suscribirse, seguirme en Facebook, denle a la campanita para no perderse ninguna notificación de mis videos. Y denle like, denle like. Y hoy estamos con una invitada súper especial para mí. Y es mi tía. Hola. Ok, aquí. No, yo no tengo. ¿Qué lo tienes ahí? No. Bueno, vamos a usarlo. O sea, vamos Vamos a usarlo. Ya lo voy a usar con Ya. como aro, ¿ok? Se me abrió ahí, así que A mí también. Y comí un poquito y lo boté. me gustó. Va Yo le dije que lo guardara, pero ya. ¡Va a sufrir! Voy a sufrir un montón. Ella no tanto porque ella lo partió a la mitad y la mitad lo botó. Bueno, yo creo que hay que ya empezar a... No, yo no quiero metérmelo de una. Muéstrale cómo están por dentro. Ah, sí, tan hueco. Están huecos por dentro. Bueno, chicos. A la Oye, cuenta... yo no me quiero meterlo todo en la boca. A la cuenta... Voy a sufrir hay que hacerle. mucho. Yo voy a sufrir más, tú lo partiste a la mitad. Ya, bueno. Una. Ya vamos a meter un trocito, ¿ya? No, todo. Ah. A la cuenta de 3. Yo me lo voy a meter así. Bueno, yo voy a... 1, 2, 2, 3. No lo hagan en casa. Hay que subir. Ya se me pasó. Espero. Oh, qué amargo. Ya pasó. Lo que escuchan es mi... Está muy ácido. Chicos, está muy ácido. No lo hagan en casa. Corta. Bueno, chicos, ya volvemos. Han visto un pequeño corte. Es que mi tía casi vomita, así que tuvimos que cortar. Le dio mucha acidez. Bueno, no sé si ella querrá, pero yo voy a ir para afuera a grabar un poco. Yo me voy a quedar un poquito. Después voy a salir. No puedo salir. Uno. Adiós. Espera. ¿Qué? 5.000 likes para otro episodio, así. 5.000 likes. 5.000. 10.000. 10.000. Chicos, 10.000 likes para mandarnos otras cosas más ácidas que esto. Limón. Espera. Te voy a decir algo. ¿Corto? Bueno, sí. Ay, nos vemos afuera. Bueno, chicos, no estoy afuera porque tengo que esperar un rato para que ella se decida. Mira lo que voy a hacer. Bueno, chicos, ya estamos afuera. Y mi tía me transportó. Sí, así. En verdad no, solamente aplaudió, pero... Mi tía está ahí. Bueno, chicos, aquí voy a despedir el video. Pero sin antes decirle que se acuerden, suscríbanse, denle a la campanita. 10.000 likes. 10.000 likes para comernos un limón. 10.000 likes para el reto del limón. Sí,
llevo pocos suscriptores. Bueno, ya, 10.000 likes para el reto del limón. Casi me caigo. 10.000 likes para el reto del limón. No, El reto del limón. no, El reto del limón. no. Bueno, adiós. ¡No! Nos vemos en el siguiente video. ¿Qué? Espera. Adiós. Son liados, güey. No, tranquilo. Bueno, como les iba diciendo, suscríbanse, denle a la campanita para no perderse ninguno de mis videos. Y 10.000 likes para el reto del limón. Un saludo a todos y chao, chao.